Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita beli minuman di mesin tiduran baiki ya, atau mesin penjual otomatis. Oke, pertama kita lihat dulu kita mau beli yang mana. Saya rasa saya akan beli yang ini di harga 1 sen. Oke, kita siapkan 100 yen ya. Kita masukin ke bolongan sini. Nah, kalau dari masukin ini dia akan gini, nyala ya. Yang harganya 100 akan nyala, yang ini kan mahal-mahal jadi nggak nyala. Nah, saya beli ini dan saya pencet oke. Nah, dia akan keluar di sini. Oke, gitu ya. Oke, thank you semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.